Bizdä uşak başçaları kapanêrlar hem açılêrlar, nicä yazılı grafik içindä. Da analar-bobalarlan bunun için sölenildi. Beşinci uşak başçasına girer büük sport kompleksinin düzmesi. Kapalı dokuz uşak başçası, edinci hem altıncı. Onnar açılaceklar kısa vakıtta. У нас сады открываются, закрываются согласно утверждённого графика, который согласован с родителями. Bizdä uşak başçaları kapanêrlar hem açılêrlar, nicä yazılı grafik içindä. Da analar-bobalarlan bunun için sölenildi. Beşinci uşak başçasına girer büük sport kompleksinin düzmesi. Kapalı dokuz uşak başçası, edinci hem altıncı. Onnar açılaceklar kısa vakıtta. Спортивного комплекса, спортзала для деток. Ещё пока закрыты у нас девятый сад, седьмой сад и шестой детский сад. Они пока ещё тоже закрыты, но откроются в ближайшее время. İrina Zelenskaya söledi, ani uşakları kapalı uşak başçalarından vererlär başka uşak başçalarına. В случае, если детский сад Açan bir uşak başçası kapanêr, uşaklar yaz vakıdında açık uşak başçası kableder. Bu pek lääzım analara-bobalara, angıları işleerlär. Особенно родители, которые работают. Dördüncü uşak başçası yaz vakıtta alêr uşakları, angıları kapalı uşak başçalarına gezärdilär. Uşak başçası başı Otiliya Albertän söledi, primariya yardım eder başçaya, da her yıl yapêrlar eni uşak meydannarı. Beşinci uşak başçasında gider büük sport kompleksinin düzmesi. Uşak başçasının başı Elena Patraman söledi, ani sentäbrinin 1-indä uşak başçası açacek kapularını hem onda olacek çok eni koşullar. В этом году у нас в детском саду было запланировано строительство спортивного зала. И все Üç ayın süresindä başçada gider büük sport kompleksinin düzmesi uşaklar için. İşlär giderlär hızlı. Sentäbrinin 1-indä uşak başçası açacek kapularını, da uşaklar geleceklär kendi grupalarına. Принимать своих детей, как и было по распоряжению запланировано, 1 сентября. İrina Zelenskaya söledi, nesä işlär başçalarda başarıldılar, hem haberledi, angı işleri taa plana koyulu yapmaa. В этом году мы полностью поменяли отопление в восьмом детском саду. Вот он завтра. Bu yılın içindä biz sekizinci başçasında yaptık eni ısıtmak sistemasını. O açılacek avgustun 6-sında. Başka başçalarda taa giderlär düzmäk işleri. Düzeriz meydannarı, paklêêrız hepsini. Ölä büük iş düzülmeleri bu yıl nicä beşinci hem sekizinci başçalarında bizdä yok. Sentäbrinin 1-indän hepsi uşak başçaları Komrat kasabasından işleyeceklär, haberledi İrina Zelenskaya. Tukan, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.